Ja nüüd oleme jõudnud Lääne-Nigula kiriku juurde. Tere tulemast Lääne-Nigula Püha Nikolause kogudusse ja kirikusse. See kirik on ehitatud 13. sajandi keskpaiku, aga see paik on tunduvalt vanem. 1992. aasta kaevamised siin kirikuaias tõid esile enne ristiusu aegseid leide. See tähendab seda, et vana puukirik oli tõenäoliselt ehitatud siia püha hiie paiga peale, nii nagu mujalgi Eestis kirikud on pühade paikade kohta ehitatud. Aga see hoone on püsinud aastasajandit kuni 1809. aastani, kus toimus suur tulekahju, milles kiriku hoone hävines, jäid seinad püsti. Ja pärast seda 1816. aastal on kirik taastatud ja sellest ajast on need pingid ja kiriku interjöör. Ennem oli siin ühevõlviline kirik, olid aknad, olid paaris kitsad aknad. Need taastamise käigus ilmselt rajati suuremaks ja laiemaks, et kirikus oleks rohkem valgust. Ja 1882. aastal on toimunud ka suurem remont. Siis ehitati kirikule koorirõdu ja toimus ka kiriku tõenäoliselt torni kiivri ehitus või remont. Kui me 90. aastate keskpaiku taastasime kiriku torni või õieti katsime selle vaskplekiga, siis torni muna seest leidsime kiriku lehe, mis oli pärit 1882. aastast. Kirikus on orel 1926. aastal ehitatud, samuti Terkmanni orel. Terkmann on Nõva päritoluga orelimeister, Eesti nime järgi Targamaa. Ja Terkmanni oreleid on Eestis mitmel pool Tallinnas ja siin Läänemaal. Orel on täiesti kasutus korras olnud ja töötab tänase päevani. Seisan ühe huvitava altari ees, nimelt pärast kiriku hävimist taastati ka altar. Ja see altar on ehitatud Peterburis arhitekt Sigismundi poolt 1823. aastal. Ja altari maalid on kinkinud kohalik mõisnik Aderkas. Ülemine maal kujutab Kristus ülestõusmist surnuist. Jalumisel maalil Leonardo da Vinci tuntud pühaõhtu söömaaja koopia. Kirikus tornis on ka kaks kella, mis on kingitus. Üks kell on kingitus talupoegade poolt, teine mõisnike poolt. Ja kasutusel olev kell on praegu tõenäoliselt talupoegade kingitus, kuna teine kell vajab remonti. Kogudusse kuulub umbes 1300 ristitud liiget, kellest 20% umbes on maksumaksjaid, kes majanduslikud kogudust toetavad. Koguduse jaoks on ka väga oluline koostöö sõpruskogudustega, kelle abiga on tehtud ka viimane suurem remont siin kirikus. Nimelt Raahe kogudus ehitas kirikus keskküttesüsteemi. Meil on kirik ka talvel köetav. Sõpruskogudusi meil on Saksamaal ja Rootsis ja Soomes ja ka Eestis Kuressaare Laurentiuse ja Räpina Mikaeli kogudus, kelledega me suhtleme ja üksteist meeles peame.
Kogudus on ka missionäridele toetav kogudus. Missionärid Anu ja Juha Väliaho, Joel ja Signe Reinaru ja perekond Borchardid Hongkongis on meie kogudusele igapühapäevased eespalve teemad. Kiriku kõige vanem säilinud osa võiks olla portaal, mis on algsest kivikirikust alles jäänud, üle elanud siis tulekahjud ja kõik sellised aastasajandid. Ja on pärit keskaegsest altarist, puitaltarist kolm figuuri Tallinna Niguliste kirikus, nimelt Nikolaus, Maaria, Jeesus lapsega ja evangelist Johannes. Neid käime vaatamas oma kiriku väärtusi, käime vaatamas Tallinna Niguliste kiriku muuseumi saalis. Aga kirik on avatud ja külalised on alati siin oodatud. Ja oleme jõudnud Haapsalu Jaani kiriku juurde. Me oleme Haapsalu Jaani kirikus. Millal see on ehitatud, ei ole täpselt teada. Igal juhul on see juhtunud 15. sajandil või 16. Teada on, et 1517 on seda esmakordselt kirjalikes allikates mainitud ja tollal oli ta siis katoliiklik kirik. Ja siiani on säilinud üks katoliiklikust perioodist üks külgaltari altari plaat, ehk mensa, mida siis eksponeeritakse kirikuaias. Esimene teadolev kirikuõpetaja oli Joachim Jakobi, kes on siia samasse maetud aastal 1587. Ja tema kõrval on siis üks Haapsalu pürgermeister, Albert Ledebur, kes pisut varem on siia maetud. Kokku on siin Jaani kirikus alates sellest Joachim Jakobist kuni tänaseni siis olnud 25 õpetajat, lisaks muidugi ka abiõpetajat ja diakonid. Ja neist kõige kauem on olnud nüüdseks selleks aastaks saab 45 aastat praegune õpetaja Tiit Salumäe, kes on valitud ka 2015 aastal piiskopiks ordineeritud. See kirik on olnud Haapsalu linnakodanikele jumalasõna kuulutamiseks siis üle 500 aasta ja aastast 1524, kui Saare Lääne piiskop Johannes IV Kiivel lubas kuulutada luteriusku, on see luterlik kirik. Ja ta on siis katkematult siin tegutsenud. Ja kõige tähtsam, kõige erilisem siin kirikuhoones on altar, altari sein, mis Haapsalu pürgermeister Palhorm kinkis kirikule aastal 1630, mille poolest ta on eriline, et ta on ainukene kivialtar üldse Eestis, kivist altari sein Eestis. Ja ka see temaatika, mis siin altari seinal käsitletakse, just nimelt sellel peakorrusel see altari reljeef ei ole tavapärane, vaid siin kujutatakse seeni Getsemani aias, on näha seal paremal pool, et jüngrid magavad, Jeesus palvetab Jumala poole, et isa, kui see karikas ei pea minust mööda minema ilma, et ma seda joon, siis olgu see nii. Ja lisaks sellele kaunile altarile on ka 1707 üks Haapsalu kohtuniku leskproua kinkis selle kauni ühe Riia Tisleri valmistatud kantsli. Sellise, kui altar on varabarokne, siis see on siin hilisbarokne kantsel.
Ja et lühtrid siin on kõik mitu sada aastat vanad. Kirikumuusika on, muusika üldse on kirikutes ju väga tähtis. Ja Haapsalu Jaani kirik sai esimese oreli aastal 1683, kui parun von Ungar Sternberg selle kirikule kinkis. Aga järgmine orel oli siis juba aastal, mis ehitati orelimeister Tantoni poolt 1648. Ja praegune orel, praegune kaunis orel, seal rõdul on pärit aastast 1934. Ja see on siis siiamaane kasutuses nii teenistuste ajal kui muude sündmuste ajal ja kontsertite ajal. Ja kõige keerulisemad, kui muidu on kirikuelu kulgenud Haapsalus ju noh, nii nagu linnakodanikelgi stabiilsed, siis ka need keerulised 17-18 aasta elati üle, kuigi üks kirikõpetaja lausa veeti punaste poolt lossiplatsile ja sai haavata, et no, siiski elu läks edasi, aga see nõukogude aeg 50 aastat oli nagu kõige rängem, aga samas siis ilmnesid ka inimeste võime erakordsetes oludes hakkama saada, näiteks selle kirikul oli puust lagi ja kui 1967 oli augusti torm, siis see kirik sai väga kannatada ja katus ei üpris lagunema ja siis lagi hakkas mädanema ja ühesõnaga väga, väga raskelt kannatas ligi 10 aastat, kuni aastal 1977 siis kogudus ühiskondlikus korras võttis selle lae maha, valas ühiskondlikus korras betoonlae ja ehitas ka uue katuse, nii et ilma igasuguse riigi abita, et on siin tehtud selline ühiskondlikud tööd. Aga noh, nagu siin kõik on ühiskondlik inimeste armastus Jumala oma kiriku vastu, et kõik, mis see on toodud ja kirikule kingitud. Nii et ta on oma kogudusele armas. Kui 1977 see suur kiriku katuse ja lae ehitamine oli, siis sellest ajast on selle ajakohta ja selle räägib väga hästi üks lugu, et noh, raha oli ju vähe ja raha siis inimesed ju annetasid ja aga teada on, et üks inimene oli just loteriiga võitnud auto ja ta müüs selle loteriiga võidetud auto maha ja selle saadud autoraha annetas kõik selle kirikuremontile. Jaani kirikuga on seotud veel üks huvitav seik, nimelt on siin pühakud vahetusse läinud. Kõigepealt pühitseti see kirik pühale Nikolausele. Ja toomkirik oli siis pühitsetud piiskopkonna kaitsepühakule pühale Johannesele. Ja aga kui 1726 toomkiriku katus pealt ära lendas suure tormiga ja peale põhjasõda kogudusel ei olnud võimekust seda kirikut taastada, siis Saksa kogudus tuli ka siia kirikusse ja nad võtsid kaasa oma pühaku ja kirik pühitseti siis pühale Johannesele ja sellest ajast ongi ta Jaani kirik. Aga kui toomkirik jälle korda sai 1889, siis Saksa kogudus läks tagasi toomkirikusse. Aga nad oma pühakud kaasa ei võtnud, vaid võtsid selle endise Jaanikiriku pühaku või püha Nikolause ja siis pühitseti siis toomkirik pühale Nikolausele. Haapsalu Jaanikiriku üks kell, mis siiani lööb, on aastast 1590. Ja teine kell
mille materjal on ka sama vana, aga ta on ümber valatud aastal 1934. Nii et siia maale siis löövad koos kella kaks, üks siis 20. sajandi kell ja teine siis 16. sajandi kell. Ja siia maale tõmmatakse ka nöörist kella. Ja nüüd räägime Haapsalu toomkirikust. Me oleme Haapsalu linna kõige vanemas hoones, Haapsalu toomkirikus. Haapsalu toomkirik ehitati 13. sajandil ja tõenäoliselt siis 13. sajandi 60. aastatel, kui vana Pärnus piiskopi residents maha põletati ja see Haapsalu toodi. Esmakordselt on Haapsalu toomkirikut mainitud aastal 1279 Haapsalu linna õiguses. Ja piiskopi peakirikuks ja toomkapiitli residentsiks oli siis Haapsalu kuni 16. sajandi teise pooleli. Ja sellest ajast on ka pärit 16. sajandi algusest või 15. sajandi lõpust on pärit ka see kabel siin, kus me praegu oleme. See oli Maarja kabel. Ja tõenäoliselt lasi selle ehitada piiskop Orgas. Ja vähemalt piiskop Orgas on kindlalt siia maetud, selle kohta on ka kirjeldus. Ja siin ütleme, laiemalt on see kabel tuntud sellega, et see on just see koht, mille aknale tuleb augusti täiskuöödel, tuleb valge daami kujutis. Ja kuu paistab sealt külje aknast sisse, siis ta paistab siia seina peale ja kuna see seina peal on selline ümar, siis ta annab ka sellele valgusele, selle valguskujutisele, mis siis sealt keskmisest aknast välja peegeldab, annab sellised ümarad naiselikud vormid. Ja nii, et kui seal keskmise akna taga täiskuu öödel siis vaadatakse, siis ongi selline naise kujutis tuleb. Aga tõenäoliselt on siin mõeldud selle naise kujutise all Neitsi Maarjat, sest augusti on teatavasti ka Neitsi Maarja taevaminemise püha aeg. Kui piiskopi taeg otsa sai, siis sai toomkirikus sai koguduse kirik. Ja siin oli siis lossi kogudus ja siia kogudusse kuulusid aadlikud sakslased. 1726 kirik suure tormiga ja ilma katuseta ja kogudus läks üle Jaani kirikusse, saksa kogudus. Nii et see kirik oli enam kui poolteist sajandit oli ilma katuseta, aga need võlvid olid väga head ja pidasid vastu siiski. Kuni siis 19. sajandi lõpul taastati see kirik. On räägitud, et taheti siia õigeusu kirikut teha, sest suvitajate hulk oli nii palju kasvanud, aga ikkagi 1889 avati see luterliku kirikuna. Ja kui ta algul oli pühitsetud apostel Johannesele, mille siis kogudust 18. sajandil viis Jaani kirikusse, siis tagasi tuli ja siis pühitseti uuesti Nikolause kirikuna. Ja rängad ajad tulid 1940-44 sõjaaeg, kui seda rüüstati ja nõukogude ajal jäi see üldse siia lagunema ja taheti vahepeal isegi ujulat teha. Aga siiski 60-tel hakati juba restaureerima tasapisi kontserdisaaliks. Ja kui nõukogude aeg kokku kukkus, siis sai selle ikkagi taastada kirikuna, mis siis 24. detsembril 1990 pühitseti siis toomkirik
uuesti kirikuna. Ja see kirik on siis Püha Johannese kokutuse üks kahest kokutuse kirikus, kus siis teenistused toimuvad. Ja siin toimuvad ka suuremad, pidulikumad teenistused vabariigi aastapäeval ja muudel tähtsatel pühadel. Aga siin kabelis on veel 1994 avati siin ema altar. Ja selle altari rajamise initsiaator on Heino Noor, arst, kelle ema ja isa mõlemad lõpetasid tee Siberis. Et see siis sümboliseerib kõiki neid emasid, kes siis on kannatanud. Ja siin on ka Siberis toodud pulda karbikeses. Aga see altarikivi on siin aastast või õigemini 17. sajandist. Ja selle on ka tõenäoliselt teinud sama mees, mis tegi Jaani kiriku kivi altari Joachim Winter, kes siin Delagardide teenistuses oli. Ja see altarikivi on siiamaani siis kasutusel ristimiskivina. 44. aastal Vene sõdurid peksid selle puruks, kuid Roman Haavamägi, siis Haapsalu skulptor, taastas selle, nii et kui hoolega vaadata, siis siin on sellised liitmistükid küljes. 13. sajandist 16. sajandeni Haapsalu piiskopilinn ja see toomkirik oli piiskoplik toomkirik. Siis tuli suur vahe. Kuni 21. sajandil aastal 2015 Tiit Salume, Püha Johannese kokutuse õpetaja, pühitseti piiskopiks ja Haapsalust sai jälle piiskopilinn ja toomkirikust piiskoplik toomkirik, mida tõendab siis see kaunis piiskopi vapp seal seinal. Kuna kogu selle kiriku sisustus oli põletatud, lõhutud, varastatud, siis kiriku taastamisel Aala Puldase jooniste järgi siis tulid uued pingid, kogu uus kiriku sisustus. Tõnu Parmakson oli mees, kes tegi siis selle paekivist altari projekti. Ja 10 aastat tagasi Jüri Kuuskema, kes on Haapsalu pikaajaline suvitaja, mitu põlve juba, kinkis siis kirikule selle krutsifiksi, mis ei ole Haapsalust pärit, aga nüüd ta on siin. Haapsalu toomkirik on Eesti toomkirikutest, mis siin on olnud, kõige väiksem. Aga samas on ta kõige autentsemalt säilinud. Tallinna toomkirik on nii palju ümber ehitatud, Tartu oma on varemetes. Ja sellest 13. sajandist on siin märke siiani, kui me vaatame neid võlve, nad ei ole nii teravad, kui on kootivõlvid, nad on sellised romaani stiil, kootistiilile ülemineku aja võlvid. Ja see roosaken, see on küll nüüd taastatud roosaken, aga seal on algselt olnud ka roosaken, mis siis näitab seda, et see on ehitatud siis terslaste poolt, kelle jaoks see roosaken oli vaikimissümbol. Samamoodi on see toomkirik ilma tornita ehitatud. Ja sest tsisterslaste õpetuse kohaselt torn oli liigse upsakuse märk näitamine, et tahetakse liiga lähedale Jumalale pürgida. Ja sellest 13. sajandist on imekombel säilinud need poolsammaste päised seal. Ja neid on küll parandatud, aga siiski kõik need kaunistused on 13. sajand. Ja mille pärast arvatakse, et ta on ehitatud juba 1260. aastatel see kirik, just nimelt nende samba kaunituste kapiteelide pärast, sest siin esineb see sama muster, mis on Riia toomkiriku peaportaalil. Ja arvatakse, et see sama meister, see Kölni meister, kes ehitas, kes oli siis eest võtja sellel Riia
peakiriku ehitamisel 13. sajandi 60. aastatel on ka see sama, kes siin toomkirikut ehitas. Ja siin on üks konsoolrõdu üleval, et selle päritolu kohta või miks ta siin on, et siiamaale vaieldakse. Ja samasugune konsoolrõdu on ka Kuressaare lossis, Kuressaare lossi kabelis, nii et piiskopide ajast midagi see, mingil põhjusel see oli vajalik. Nii et need saladused ei ole veel lõppenud, saladusi jagub. Ja nüüd räägime Ridala kirikust. Tere tulemast Ridala kirikusse. See kirik on ehitatud nii, et ta on valmis saanud 1270. Teda on ehitatud mere äärde. Kui me vaatame sellest lääne portaalist välja, selle heinamaa asemel seal oli 13. sajandil veel meri. Meri on taganenud kirikust linnulennul 8 kilomeetrit, nii et 8 sajandiga on maapind tõusnud ja kirik on merest jäänud kaugemaks. Nii et 8 kilomeetrit on siit tänasel päeval mereni linnulennult minna. Aga me oleme märkinud ära palverennu tee ja selle pikkus on nüüd 11 kilomeetrit ja natukene veel peale, nii et tasub ka seda kõndida ja mõelda nende 8 sajandi peale. Selle kiriku on ehitanud siis tertsi mungad. Aga Liivima kroonikas on tehtud märge 1220. aastale, mis on siis kirja pandud Hendriku poolt, et kristlased on Rotalas, see on siis Ridala endine nimetus, et nemad on siin juba olemas olnud ja nemad on olnud tublid ja nemad on juba osanud matta kristlike komete kohaselt meie kiriku aedagi. Siin on üks vanimaid hauatähiseid veel 11. sajandist. Aga kirik on ehitatud nii ja on ta säilitanud oma kuju. On küll see tagumine läänepoolne võlv vajunud kord ka sisse ja see on uuesti laotud puidust, teised võlvid on kivist. Meie kiriku torn on tulnud hiljem tema lõuna küljele, et selle kiriku peale ei ole olnud torni, kuna ta on ju mere äärde ehitatud, et see tõttu ei ole temast püütud nagu maamärki teha. Aga see kõik, mis kirikus on, on iidne, on siia sajanditega kogutud. Puidust nikerdised, meie kiriku au ja uhkus, üle terve Eesti ilmselt üks uhkemaid altari retaableid on puidust nikerdatud ja see on 1700 aasta paiku mõned kümned aastat peale on ta siia tehtud, et hästi ilus, hästi kenasti nikerdatud. Ja Eestis ainukene säilinud puidust vahevõre on ka sellest samast ajast, et mõisnikud olid helded ja kinkisid kirikule erinevaid asju. Ja kõige vanem muidugi puidust nikerdis on kantsel, et kantsel on ka sellest samast ajast. Ja mõisnikud on ehitanud endale ka rõdusid siia ja needki on sellest samast 18. sajandi algusest siis siia tulnud. Need vapid on hiljem toodud, et need on ilmselt olnud mõisnikel pigem kodus. Aga siin kirikus on näha ka need joonised, mida on siis algselt kiriku ehitajad siia jätnud. Tõenäoliselt on need joonised ikkagi pärit 13. sajandist, võib-olla natukene ka hiljem. Ja tõenäoliselt on olnud kirikuseinad neid täis ja praeguseks on välja toodud restaureerimiste käigus siis kooriruumi joonised, et need on näha sellest ajast. Altar on ehitatud 17. sajandil ja on nikerdatud puidust. On kõik need kujud siin, et on hästi rikkalik ja on hästi, hästi selline täiuslik. Et siin altaril on näha Mooses oma kivilaudadega ja teisel pool altari pilti on Ristija Johannes. On hästi palju ingleid siin kirikus ja on neid ka siin altari peal, et 7 kannatust on altari peal nende inglitega, siis kui Jeesus risti löödi, et kõik need atribuudid on nende inglite käes,
kes hoiab redelit ja kes hoiab äädikast käsna ja kes hoiab naelu ja haamrit, et need inglid on siin Jeesust saatmas tema ristiteel. Aga siin altari peal on ka sellised kohatud, võib-olla kiriku jaoks figuurid on näkineiud. Et on üks legend, mis räägib, et mõisnike pojad tegid torni sellesse väikesesse meie madalasse torni, tegid tuled tõrvikutega ja meelitasid madalikule laevad, röövisid need paljaks ja nõnda said nad omad esimesed miljonid. Ja siis tulevased põlved on siis püüdnud heastada seda nende poolt tehtud pahategu ja kirikut ära kasutades siis rikkaks saamist. Et seetõttu on siia tehtud nende järeltulevate põlvede poolt mõisnike poolt väga rikkalike annetusi, et ka selle altari retaabli on annetanud siia mõisnikud. Samamoodi selle puidust vahevõre ja kantsli, et need on tõesti väga, väga ilusad Tallinnast meisterdatud meistrite poolt toodud siia. Kooriruumi laes on päisekivi ja sinna on joonistatud Jeesus Kristus Pantokraator. Ta lehvitab meile sellise kolme sõrme viipega ja hoiab käes valitseja maailma muna. Et ei tea, ei oska veel praegu keegi öelda, millal see on sinna joonistatud ja kuidas ta sinna on tekkinud. Aga kunagi Toomas Paul, kes on olnud siin õpetajaks ja tõlkinud Uue Testamendi ja see kirjakoht, mis ütleb, et tavaliselt on teda tõlgitud nurgakiviks. Et see kivi, mille ehitad ära pelgasid, sai kirikule nurgakiviks, siis Toomas Paul on selle kirjakoha tõlkinud päisekiviks. Ja kui ma see kirikuse sisse astusin, siis ma sain aru, miks ta sedasi oli tõlkinud seda. Et heebrea keeles on see sama sõna, nii nurgakivi kui ka päisekivi. Mõlemad on ehituses olulised, et üks hoiab müüre üleval ja teine loob kõrguse. Et see päisekivi on selline eriline ja väga ilmekas. Ja kui Tallinnas Kaarli kirikus on Jeesus Kristus, kes ütleb, et tulge minu juurde kõik, kes te vaevatud ja koormatud olete, mina annan teile hingamise, siis meie päisekivi ütleb, et tulge minu juurde, ma tahan teid rõõmsaks teha. Kui te talle otsa vaatate, siis ta lubab rõõmu teile. See rõõmusõnum on päisekivis kirjas. Kirikorel on aastast 1881, seal mängib peaaegu ilusti. Mõned noodid on, klahvid on kinni, vahest jäänud. Aga nagu ütleb Andres Uibo, et nii vanas kirikus ei saagi väga korras asja olla. Et niimoodi tema seal meid teenib. Oleme jõudnud Martna kiriku juurde. Martna kirik on ehitatud taas tsistertsi munkade poolt kenasti jõe kääru sisse ja on teda siis ehitatud esmalt ilmselt kivikirikuks ja siis on ta ajaloosündmuste käigus hävinud ja on ehitatud uus siis see suurem ruum, kirikuruum siia, tema on silindri kujuline, et on üleval võlvide peal on vahva vaadata, kuidas on sellised roided on seal näha, et on algsest kirikust jäänud pea sisse käik lääne portaal ja kabeli osa, ehk siis kooriruum on jäänud algsest kirikust ja siingi on näha, ajaloolased on avanud restaureerimiste käigus siis laemaalinguid, et siin on ka näha mitu erinevat ajastut laemaalinguid. Martna kirikus on eksponeeritud ka nüüd siis need killud, mis on jäänud alles mõisavappidest, mõisnike vappidest. Siin ümbruskonnas on olnud 25 erinevat suuremat väiksemat mõisa ja rüütli mõisad on nemad olnud ja on suuremaid kivi mõisasid ja on ka väiksemaid puidust mõisasid olnud, mis on nüüd juba hävinud. Ja mõisnike vapid on siis siin ka, nende fragmendid on veel näha, et neid ei ole neid hoitud korralikult ja ei ole ka restaureerida saadud neid
aga see on üks ka Eesti suurimaid kollektsioone pärast Toomkiriku vapi kollektsiooni on siin üks selliseid mahukamaid. Siin kirikus on nüüd kuulus Akkermanni meistrikojas tehtud altari retaabel. Et siin on olnud siis uuringud. 4 aastat tagasi võeti kõik kujud kenasti alla selle konstruktsiooni pealt ja lapsed olid siin, kes siis said vaadata igat kuju näpuga katsuda. Ja selline vana ja väärikas ja iidne tema on. Meie orel on 19. sajandist on iljuti restaureeritud, taas töökorda tehtud. Et püüame ikka orelit ka kasutada, et see on põnev orel selle poolest, et organistid ütlevad, et siin ei ole jalgade jaoks klaffe, ei ole pedaale. Et küsitakse, et kas on orelil ka pedaalid ka, meie saame öelda, et ei ole. Meie juurde võivad tulla algajad organistid, kes veel ei oska jalgadega mängida. Et aga hoiame seda kirikut siin, et küünlaid paneme ikka põlema igal pühapäeval või kui on matus või on harva mõni ka laulatus siin. Lugupeetud aate, et te nägite saadet Läänemaa kirikud. Saate külalised olid Läänemaa kirikuõpetajad ja koguduse juhatuse esimehed. Peatse kohtumiseni!